بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бюгюн тюбешиуюбюзде айтыргъа излеген сёзюбюз неди? Ол да Аллахыбыздан келген уллу ашхы къонагъыбызны юсюнден боллукъду. Кимди, неди ол къонакъ десегиз, ол да ораза айды. Ол да Рамадан айды. Бизге келген, бизге джетген айыбызды ол. Ол ай джетиб, бизге киргинчинге дери, билебиз да, хар къонакъны да, хар сакълагъан къонакъны да келирине хазырланнган этебиз. Келирине хазырланнган этебиз. Келирине хазырланыр ючюннге ол къонакъны адам таныргъа керекди. Ким богъанын, не богъанын. Бюгюннгю олтурууубуз да аны юсюнден боллукъду. Ораза ай. Аллах Субханаху уа Тагъала джылны бёлген этгенди айлагъа. Бир къауум адамла сагъыш этерге боллукъдула, бу джылны айлагъа бёлюннгени кеч богъан затды. Ол Римде, къайдам, неда башха, Грецияда башда аланы алимлеринден чыкъгъан затды бу деб, бу атла аталгъаны зат болса да, алай сагъыш этмеклик ол терсди. Аллах Субханаху уа Тагъала джерни джаратхан кюн бёлгенди джылны айлагъа. Аллах Субханаху уа Тагъала айтады: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله». Аллах Субханаху уа Тагъала бёлгенди джылны 12 айгъа. 12 айгъа бёлген этгенди. И бир ишексиз ол айланы ичинде бир-бир айланы башхаладан эсе ашхы этгенди. И бу айыбыз да Аллахны эм ашхы айларыны бириди. Ашхы ай десек, иги ай десек, аны сакълагъан зат деб сёлешсек, аны магъанасы календарьда къызыл тамгъалары кёб богъан деб ол магъана тюлдю. Бизни Аллах Субханаху уа Тагъала кесине къуллукъ этерге деб джаратханды. Бизни джаратылгъаныбызны магъанасы олду. Эм да Аллахдан келгенни ашхылыгъы да не затды? Аллахны разылыгъына джетерге, Аллахха кесибизни сюйдюрюрге себеб, мадар кёб богъан заманла. И кертиси бла да бу айда керти уллу мадар барды Аллахны къулларына Аллахны разылыгъына джетерге, эм да аны бла Аллахха кеслерин сюйдюрюб, эм да аны бла не зат, джандет ахлула болургъа ёмюрлюкге. Бу ай, бу ашхы ай не зат айды? Не ашхылыгъы барды? Аллах Субханаху уа Тагъала бу айны не зат ашхылыкъла бла айыргъанды башха айладан? Аны билирге керекди. Айны хакъын берир ючюннге ол затланы билирге керекди. Эм баш ашхылыкъларыны бири не затды? Аллах Субханаху уа Тагъала бу айда, Рамазан айда, уллу къуллукъ буюргъанды къулларына. Ол да не затды? Ол да оразады. Ол да оразады. Оразаны билебиз биз, хар не заманда да сууабы уллуду. Ким бир кюнню Аллахны джолунда ораза тутса, Аллах Субханаху уа Тагъала аны 70 джылгъа отдан кери этеди, дейди. Ол сууаб оразаны юсюнден. Алай а бу фарыз оразады. И къулу, Аллахны къулу фарызын этмеклик, толтурмакълыкъ Аллахха бек сюйюмлюдю сууаб къуллукъланы этгенден эсе. И эм да бу ораза борч ораза богъаны бла къалмайын, динибизни багъаналарыны бириди. Динибизни багъаналары бириди. Аллах Субханаху уа Тагъала муну борчлугъун бизге билдиргенди Къуранда, айтханды: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», деген. Эй Аллахха ийнаннганла, эй Аллахха ийнаннганла, сизге борч богъанды ораза, сизни аллыгъызда келген къауумлагъа богъанча борч. Сиз ол борчлукъну этсегиз, оразаны тутсагъыз, неди магъанасы? Аллахдан къоркъуучула болур эсегиз ауа, дейди. Аллахдан къоркъуучула болур эсегиз ауа, дейди. Эм да бу бизге ачыкълайды, белгили этеди бизге ораза ай борч богъанына, фарыз богъанына, эм да сюннетде да келеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, орналгъанды, бегигенди ислам дин беш багъананы юсюнде, дейди. Ол багъаналарыны бири не затды? ораза айны оразасын тутмакълыкъды. Эм да андан сора ашхылыгъы не затды? Бу айны Къуран Карим тюшген. Къуран Карим тюшген, ол да эм уллу ашхылыкъларыны бириди, бир ишексиз. Биз билебиз, Аллах Субханаху уа Тааланы сёзюдю Къуран. Аллах Субханаху уа Таала Къуранны ийгенди, джибергенди бу айда. И Аллах Субханаху уа Таала айтхан этеди аны юсюнден Къуранда: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», — дейди. «شهر رمضان», ораза ай, «الذي أنزل فيه القرآن», ол айда тюшгенди Къуран, дейди. Сора аятха къарасакъ, былайда бир эсгертирге излеген джерим барды. Ол да не затды? Тюшген деген сёзге къараргъа излейме, тохтаргъа излейме. Тюшген деб неге айтылынады? Келген деб неге айтмагъан, джетген деб неге айтханды, магъанды, именно тюшген деген сёз бла неге айтылгъанды? Ол бизге ачыкълайды, белгили этеди Аллах Субханаху уа Тааланы мийикде, кёкде болгъаны. И бизге, къулларына, Аллахдан Къураны тюшген этген. Аллахны ашхылыгъы да тюшеди бизге, и бизни этген ишлерибиз да Аллахха кётюрюлген этеди. Эм да бу аят бизге кереклиси не затды? Ораза айны Аллах Субханаху уа Таала Къуран келгени бла, Къуран тюшгени бла сыйлагъан этгенди. Эм да бу айда дагъыда сый къошханы не затды? Бу айда барды Лейлатуль Къадр. Лейлатуль Къадр кече барды, Къадр кече барды, Къадар кече барды. Аллах Субханаху уа Таала айтханды Къуранда: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Лейлатуль Къадр деген кече барды бу айда. Аны магъанасы не затды? Ол кечени сыйы не затды? Ол 1000 айдан эсе ашхыды. Ол 1000 айдан эсе ашхыды. «خير من ألف شهر», — дейди. Ол кече ашхыды 1000 айдан эсе, дейди. Ол кече этилиннген тилекле, ол кече этилиннген къуллукъла, намаз, Къуран окъумакълыкъ, ала 1000 айдан эсе ашхыдыла. Ол тюлмюдю бу айны сыйлы этген? Азмыды бу? Уаллахи, бу зат аз тюлдю. Алай а муну бла бошалмайды бу ашхы айны ашхылыкълары. Кертиси бла да бу айда уллу себепле бардыла адамгъа гюнахларын кечдирирге, гюнахларындан тазаланыргъа. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», — деген. Ким ораза айны оразасын тутса, иман бла, Аллахха ийнанмакълыгъы бла, إيمانا واحتسابا, احتسابا десе, ол тутхан оразасыны, ол къуллугъуну сууаблыгъын бир Аллахны кесинден излемеклик бла ораза тутса, анга ары дери этген гюнахлары кечиллик деген. Эм да айтханды, ким бу айны сюелсе, ай намазларын сюелсе, ай таравихни сюелсе, кечеги намазларын сюелсе, Аллахха ийнанмакълыгъы бла, Аллахдан излемеклиги бла сууаблыгъын, анга гюнахлары кечилликди деген. Дагъыда ашхылыкъларындан, къарнашларым, бу айда джандетни эшиклери ачыладыла, джаханимни эшиклери джабыладыла деген Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Эм да байланадыла шайтанла деген. Ай, аны магъанасы, уллу мадары барды адамны бу айда кюрешсе, джандетге кирирге, джандетни саугъасын алыргъа, эм да бу айда отдан кери болургъа уллу мадары болады. Дагъыда ашхылыкъларындан, къарнашларым, бу айны Аллах субханаху уа тагъала бу айда, дейди, къулларына къарайды да, мен быланы отдан башларына бош этдим деб, отдан къауум адамланы къутхарады, дейди. Отдан къауум адамланы къутхарады, дейди. Ол уллу ашхылыкъ тюлмюдю? Ким отдан къутхарылса, кертиси бла да ол уллу ашхылыкъгъа тюшеди. Биз билебиз, отдан къутхарылгъанланы башха орунлары джокъду, джандетден башха. Кертиси бла да отдан къутхарылгъанланы орунлары джандетди. Бизни дыгаласыбыз ол тюлмюдю? Джандетге да киши кирирге мадары джокъду, Аллахны разылыгъына джетмегенлей, Аллахына кесин сюйдюрмегенлей. Бу дунияда биз кёребиз, адам улусу чырт джукъгъа разы болмайбыз. сууукъ болабыз, исси болабыз, ач болабыз, хаманда да тарыкъгъанлай турабыз. Некди алай? Алай а уа аны ючюннгеди, былайы бизни юйюбюз болмагъаны ючюннгеди. Былайы бизни юйюбюз тюлдю. Биз былайда сынамгъа келгенбиз, биз былайда джолоучулабыз. Бизни юйюбюз джандетди. Аллах субханаху уа тагъала атабызны джандетге джаратханды. Джандетге деб джаратханды. Джаратханы да сагъатда да анга кёре джаратханды. Биз да ол атабызны балалары, ол бизни къаныбыздады. Ол бизни къаныбыздады. Джандетге кирсек, хар неге да ол сагъатда разы боллукъбуз. Алай анга кирир ючюннге, юйюбюзге къайтыр ючюннге кюреширге керекди. И ары къайтыр ючюннге, ары къайтыргъа бу ай керти уллу себебди. Эмда дагъыда келеди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам бизни къууандыргъанды энтда бир ашхы хапар бла, ол да не затды? Ким бу айда, ораза айда, кечеги намазны къылса, имам бла бирге, дейди. Имам бла бирге къылыб, имам бла бирге бошаса ол намазны, дейди. Имамдан алгъа кетиб къалмайын, дейди. Ол, дейди, сау кечени намаз къылыб тургъанча аллай бир сууаблыкъ аллыкъды, дейди. Эмда ким мадары болуб, бу айда умра къылгъаны болса, гитче хаджилик къылгъаны болса, аны саугъасы да хаджиликчады. Багъалы къарнашларым, эшитдик биз бу айны бир-бир ашхылыкъларын, болгъан ашхылыкъларын да айталмадыкъ, заманыбыз да азды, мадарыбыз да джокъду. Алай а кимни джюрегинде джаны бар эсе, джумушакълыгъы бар эсе, анга джетерикдиле бу сёзле, иншааллах, бу келе тургъан къонакъгъа хакъ керти болуб хазырланыргъа. Анга джетерикдиле бу сёзле, бу аятла, бу хадисле, кертиси бла да сакъларгъа бу айны. Ол ай джетсе да, ол айда тырмашыргъа, Аллахны разылыгъына джетерге, Аллахны сюймеклигин алыргъа, эмда аланы бары да саугъасы джандетди, ай юйюбюздю. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да къууанч бла джетдирсин бу айгъа, иманыбыз бла, саулугъубуз, эсенлигибиз бла. Бу айда да Аллахны разылыгъына джетерге ол мадарны, насыбны Аллах субханаху уа тагъала барыбызгъа берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. بغية.